Ҳтәыла аусбарҭақәа зегьы рҟны, шамахамзар, аусеилыргаратә қьаадқәа зегьы урысшәала ауп ишымҩаԥырго. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аҟны акәзар, 2020 шықәса инаркны аусеилыргаратә қьаадқәа аԥсышәала ауп ишыҟоу. Аминистр ахь инеиуа ашәҟәқәа зегьы акомпиутер иҭаргалоит, анаҩс араҟа аспециалистцәа аус адырулоит. Хықәкысгьы ирымоуп аҵара аминистр аҟынтә ицо ашәҟәқәа зегьы аԥсышәала аҩра. Иахьазы ари аус 90% рҟынӡа қәҿиарала инагӡоуп. Аинформациа анеизаҳкуа, ашәҟәқәа анаҳаҩуа, аминистр аспециалистцәа зегьы ҳаицхырааны убыс еиқәҳаршәоит ашәҟәқәа. Иҟоуп ауадаҩрақәангьы анҳазцәырҵуа, аха аԥсуа бызшәа аспециалистцәагьы ҳаизҵааны убыс иаҳҵоит зегьы. Аҩныҵҟатәи адҵақәа зегьы ԥсышәала ирхиоуп. Ахәыҷқәа школк аҟынтәи даҽа школк ахь риагара иаҳҳәозар, аџьабшьарамшқәа рахь ицақәоу аусзуҩцәа зегьы ианҭыҵуа, ианцо, зегьы ԥсышәала еиқәыршәоуп. Ҳәарада, аусеилыргаратә қьаадқәа аԥсышәала рыҟаҵаразы ицәырҵуеит имаҷымкәа ауадаҩрақәа. Иара убас, еиҭагоу ақьаадқәа знапаҟны инеиуа аусбарҭақәа рҟынгьы ицәырҵуеит ауадаҩрақәа. Иҟалахьеит ҩыза хҭысқәа, ианаҳашьҭуа аусбарҭақәа рахьгьы ианаҳашьҭуа аҭел исзасуеит, ижәҩыз ԥсышәала, ижәҩыз ашәҟәы урыс бызшәала ииаганы ҳаилшәыркаа ҳәагьы. Нас усҟан иҟашәҵои шәара? Усҟан иара еиладаҳаркаауеит, ирзеиҭаҳҳәоит иану, аурысшәахь ииаганы ираҳҳәоит. Аминистррақәа ԥсышәала иаҳзызҩқәогьы ыҟоуп, аҵара ҟәшақәа ҳара аминистрра иаҵанакуа ԥсышәала ирыҩуеит. Абас ҳара иаҳҿаԥшынгьы изыҩуа иалагазгьы ыҟоуп. Аофициалтә бызшәала ашәҟәқәа рыҩра аус мариаӡам, аха знык уанашьцылалак, нас аинтересгьы укуеит, имариахазшәагьы унарбоит. Адҵақәа роума, аусԥҟақәа роума, егьиума, аҭак егьырҭ аусбарҭақәа рахь ԥсышәала зехьынџьара иҳашьҭуеит. Уаагьы даараӡа ҳгәы иаахәоит, аԥхьаӡа знык, нас, агәыҩбара зызцәырҵуазгьы дҟалеит, избан акәзар, нас, ари адокументқәа роуп, ара, нас, азакәан ҳасабла шаҟа иабанӡацәажәо, убарҭ зегьы, нас, аилагарақәа ҟамларц азыҳәан, ҳәарада, хәыҷык, нас, мап ацәызкуазгьы дҟалазаргьы ҟалап, аха иахьатәи аамҭазы уи шьақәгыланы иҟоуп, зегь дара роуп, ииашоуп, азҵаарақәа ыҟоуп абарҭ иара атерминологиа аганахьала, аха зегь дара роуп, еиҳа-еиҳа, еиҳа-еиҳа ашьақәгылара иаҿуп, наҟ-наҟ азгьы уи шьҭа, нас, 100%-к аҟынӡа иҳазнагоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ажәакала, араҟа иахьатәи аамҭазы аусеилыргаратә қьаадқәа зегьы аԥсышәала ауп ишышьақәгылоу. Иаҳҳәап, усбарҭак аҟынтәи ашәҟәы урыс бызшәала иаазаргьы, аспециалистцәа аԥсышәала еиҭаганы еиқәдыршәоит, аҭакгьы ҟарҵоит. Ҳусзуҩ Џьениа-ԥҳа Ирма Хьыҵкәыр-иԥҳа, Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистр ашәҟәҭыжьырҭа аусбарҭа аҟәша акорректор илыҭазааит изаамҭанытәи аџьабшьара мшқәа аԥҵарамза 1 инаркны аԥҵарамза 15 наалаԥхьаӡаны, 15 календартә мшы. Иаҳҳәап, абас абри адокумент аиҭагара аамҭала шаҟа шәагои? Аиҭагара 5 минуҭк, 10 минуҭк. Ицәгьамзар, 2-3 минуҭ иҟаҳҵо. Абас ишәсырбоит даргьы ԥсышәала ишырыҩуа арзаҳалқәа. Ари уажәшьҭа изышәҭаз аԥсышәала ирҩит. Ари дара ирҩит, ҳаусзуҩ. Абра сара шьҭа адҵа сырхиоит ԥсышәала. Аминистр инапы аҵаиуеит. Абызшәа арҿиаразы даараӡа акрызҵазкуа хырхарҭоуп аусеилыргаратә қьаадқәа аԥсышәала реиҭагара ҳәа азгәалҭеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа. Ҳәарада, ҷыдала ҳазнеиуеит убри. Иашоуп, уи аԥсшәахь инеиҭаҳгагьы ҳара ҳхаҭалагьы ауадаҩрақәа ҳазцәырнагеит, избан акәзар, дара аусеилыргара атерминқәа макьана ҳбызшәаҟны ишьақәгылаӡам, уи зны иара абызшәагьы иаднакылароуп, ишьақәгылароуп, ҳара хаҭала ҳашьцылароуп. Убри азыҳәан, ҳәарада, хәыҷык ауадаҩрақәагьы ҳазцәырнагеит. Аха иҟоуп иара аԥсҭазаара ишаҳнарбаз еиԥш, аԥышәа ишаҳнарбаз еиԥш, иара иубарҭоу, иара зны-зынла ԥсышәала еиҳа инцәажәо ыҟоуп урыс бызшәала иаасҭа. Иахьатәи аамҭазы ԥсышәала аусеилыргара ҳаҿуп. Иара убас Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аҟны аус зуа аха абызшәа ззымдыруа рзы ихәыда-ԥсадатәиу аԥсуа бызшәа акурсқәа еиҿкаауп. Иззымдыруа рзы, ибжьаратәынгьы издыруа рзы, иара ибзиаӡангьы издыруа, аха абри азанааҭ бызшәа ацызҵар зҭаху, аус еилыргаратә бызшәа ацызҵар зҭаху рзгьы абас иахьа уажәраанӡагьы акурсқәа аартны иҳамоуп, агәаԥхара змоу зегьы убарҭ рҽанырҵаргьы ҟалоит. Уи инаҷыдангьы еиҿкаауп аԥсуа бызшәа акурсқәа атәым милаҭқәа атәылауаҩра заурц зҭаху рзы. Иахысроуп аҵыхәтәаны аԥсуа бызшәа аԥышәара, аҳәынҭқарратә бызшәа аԥышәара. Аицәажәагатә бызшәа здыруа, аҩаӡара аҟынӡа инеиуа убарҭ роуп изаҳҭо акәымзар, нас, иара ихатә биографиа иҳәаратәы, иара иуацәа, иҭынхацәа, иҩызцәа дрыхцәажәарц азыҳәан. Ҳәарада, уи даараӡа иуадаҩуп, ус, аха зегь дара роуп ирыдаагалоит аԥсуа бызшәа атәылауаҩра шәоурц азыҳәан, ари аҳәынҭқарраҟны ҳреспубликаҿы шәынхарц шәҭахызар, убри азыҳәан аицәажәагатә бызшәа дәқьанк аҿы шәыҩналаратәы, мамзар ахәшәтәырҭаҿы шәнеир, акы шәазҵаар шәҭахызарц азыҳәан, абызшәа, убри аҩаӡара жәдыруазароуп. Ҩышықәсеи бжаки рыҩныҵҟа арзаҳалқәа 275-ҩык аларҵеит атәылауаҩра роурц рзыҳәан, дара рҟынтәи абри абарҭ ашықәсқәа рыбжьара 20-ҩык роуп изауз атәылауаҩра, ԥышәара зҭиз атәылауаҩра роурц азыҳәан. Убригьы, хымԥада, даараӡа ҳацклаԥшуеит. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аколлектив дууп, иҟоуп 15 ҟәшак. Иахьатәи аамҭазы араҟа еиуеиԥшым аилатәарақәа, аусмҩаԥгатәқәа уҳәа зегьы аԥсышәала ауп ишымҩаԥысуа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.